Ja znam da će ovaj Blitzcrank vjerojatno da umre. Ili ja. Ili ja ili on. Jedan od nas će pogine. To Čekaj, mogu reći. Vjerojatno ja. Što nisi oto to? Definitivno ja. Zaboravio se. Reći, oni umjesto reći samo pa opišu tu reč u dve reči. Da, ispoje i kaže da je to jedna. Jaj bože. Alo, imam klovna ovdje. brate, level 8 Jana. Alo, mogu bi na bot da dođeš. Jebeš kolovne. Bukvalno... Brate, kako je dosan. Natalija, ovo nije jednako branjenje kule. Ali, praštam. Znam ja šta radim. Ha. Kako je brza, majko je jebem. Brzo. Neću. Što je zašao? Plašio sam se, bacio sam multi i Ono onda se je ovaj dešava. retard tam bacio i jebam. Bog da ti u pomoći, Natalija. Oh! Šti vi retard, klopaj. Sila se. Okay, Nautilus troluje, let's go, let's fucking go. Okay, dude, okay. Okej, ideš, gde? Za Kanadu, ej! Natalija, Za Hrvatsku. Let's go! Klup je! Naki smo. Čekaj, doze. Nemanja dolazi zimca. Brate, mili! Ajde, crčiću. Pazi, tu ti je Luksi. Sad mi malo iskoristilo, da, kako se predešao ovdje? Ha, ciganko, gdje si pošla? Hoćeš djavola. Vidim već kako se ovo završava. E sad ja i ti treba... Gasi ga sto! Oj kurac. Ovo čempiona. A, gdje si pošla? Klinko! Siso! Fuck. Preživaj sa 5 healta i još se flashava. Dođi, gdje si pošao, majmune jedan? Tu pogodi ga to! Lagaju majmiru. A za dlaku? Gdje si pošla? Dobre, ubi govno. Jesam živ, naravno da nisam. O! Čekaj, nisam ja... Čekaj, sam. Alo. Dođi alo. O to, pogrešan čovjek, ali ajde poslužit će. Ćao Jin, hvala. Hej, zdravo Bran, gdje si spreman da umreš? Ćao. Hoćeš đavola! Ne može! Stoji čovjek. Strule, a ti sve vrijeme imaš na umu da si kupi. Ne može! Baby, let's go! Bebo! Izbriši debila! Koji smo? Ne, ja mislim da smo najveći debili mi. Mislim da... Ne, oni su debili. Šta se dešava ovdje? Hoću kill! Daj, dobio si ga, eto, jesi srećen? Izmaj. Gdje si nešto, Filipe?
Što se desilo? Veliki debili. Nesvesni su. Nesvesni su. Ne! Bata moj. Ne, Bata seri, moj. šta? To je to. To je nevjerovatno. To je Ovo sad završen bilo. game. To je najveća greška što nisi uključio kameru. O ne. Udavaj, udavaj! Ja ne mogu da verujem. Koji kurac je. Ovo i ovo. Mislio sam da će ići ovuda, jebik. Ti si još mala beba. Kako ja preživljavam ovo? Brati, imam 5 healtha i dalje uvećem ove fajtove. Ti si mrtva. Ja sam živ. Ovo je toliko malo. I Nice damage, nebo. to radi misliš što sam radio u prošlom gameu. Kao što šad. Kako smo ih uništili? Uništenje života. O moj bože, ohu. Pička. Oh, unlucky. Hoćeš džavala. Što je mene ultala? Ne može bre! Živ sam! Brate! Evo, ovo je pravi. Reši glupu kuju. Kako smo ih? Da ga dajmamo. Until? Ušimo, ako ti se baš da dajemo. Ko ez. Napali smo mi trojica na tebe jednu. Naravno da ima jebeni heal. Znaš. Okej, ne vidim ga više. Da. Jeste vi otišli. Dude, just pop a heal, like have Uzmite mu great kupe. Ezreal, to je Ezreal. Ne, nešto drugo kažem sem to je Ezreal. I don't need to say anything else. He's just Ezreal. Kakav debil. Ah, God damn it, what are you doing here? Zašto je pik